lo tam zel hiam? Topa thupha hi. Khatvei i lesson zom kik thei ding i hih manin nuam mahmah hang. I lesson pen tu quarter, quarter lina, quarter lina hi in, oneness in Christ ci in ei kamin pen Khrist sungah kipumkhatna, Khazih sungah kipumkhatna cih thulu hi. In leitung hun bei kuanta hi ding. Pentecost pawi hun lai-a nungzuite hun-a Kha Siangtho kibuak bangin tun zong Kha Siangtho kibua nuam hi ding. Kithutuahna nasia takin i lesson ah atte nong at in ah, leitung hun a bei tawh kinai toto, tua ding tawh kibang in vantungah kilem lote tungkhawm thei lo ding. Sing unau ah sangnaupang khat in a siapa mudah luai cianga tua pa vantung a tun le zong vantung ut keng a cih dana, vantung a bel a kilem lopi tung kei leng kilawm hi. Kilem phot loin vantung kitung kei leh kilawm hi. Tua ahih manin i thulu in oneness in Christ, Khrist sungah kipumkhatna. Topa Jesu vantung a kahkhia ciangin a nungzuite Pentecost pawi-ah kipumkhat uh hi. A neihsa uh gawm hi. A hau a zawng om lo hi. Tua zah a kipumkhatna, nekhawm dawnkhawm a kipumkhatna pen tua lai-ah kimu hi. Tua in vantungah zong kipumkhat loin bel gupna ngah khol lo kha ding hiam? I muhdahte tawh vantungah omkhawm kei mawk ni. Muhdahna i neih laisiah ei zong vantungah kihel kei kha ni. Tua manin i kikhel kul, kipuahthak kul, thunget kul, Kha Siangtho huhpa ngen a, Topa aw, i cia i lungsim, i suang lungtangte, i kiphatsaknate i paihkhiat theih nading thupi inteh ci ni maw? In tua quarter lina hi a, lesson khatna hoih mahmah, Creation and the Fall, piansakna le pukna ci ziau ni maw? Piansakna le pukna in Pasian in hong piangsak hi. Hong puksak kua? Pasian in hong puksak lo hi. Piancil a lian 1 sung bekbekah Pasian in hoih hi, hoih hi, hoih hi cih sagih vei gen hi ve aw. Piancil a lian 1, a neu 3 ah, a neu 4 ah khat vei hoih hi ci. A neu 10 ah hoih hi ci kik. Tuate a neu 12 ah hoih hi thum vei. Tuate a neu 18 ah hoih hi li vei. A neu 21 ah hoih hi nga vei. A neu 25 ah hoih hi guk vei. A neu 31 ah hoih mahmah hi ci hi ve aw. Bang hanga tua za hoih pen sia thei ai ding? Bang hanga kisia ai ding? Hih lai-ah a kisiatna pen i vekpi a i theih mah bangin Lucifer, Lucifer dawimangpa hangin vantung pan kidona piangin tua mun pan hong khenkham in ah Eden huan sungah singgah, Pasian phal loh singgah nekna panin Eva le Adam hong puk uh hi. Tua zong Adam mawhna hangin kisih Jesu si a, Adam mawhna tang dingin zong Jesu si hi. Nang le kei mawhna hangin Jesu si lo a, nang le kei mawhna tang dingin Jesu si hi. Tua ahih manin Jesu sihna in mi khempeuh ading hi. Singlamteh a a zawhna in mi khempeuh ading hi a, biakbuk, vantung biakbuk a a zawhna pen gupna ngah ta ding bek hi a, kat le meikuang tawh a hal a a zawhna pen mawhneite le dawimangpa le dawite ading bek hi. Piancil kam 5 en lehang, kam 5 en lehang, Piancil a lian 15, a neu 5 le 6 hi. Kam 5, Piancil 15, a neu 5 le 6 ah, amah in a pualamah paipih a, Abraham hi. Vantung lam en aw, aksite simin na sim thei hiam ci hi. Tua ciangin amah in, na suankhakte tua bangmah hi ding hi a ci hi. Amah in Topa um hi. Tua ahih manin a hih ding bangin Abraham gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. I theih ding khat ah, Adam in singgah ne kha, singgah ne kha in hong mawh. Adam kum bangzah nungta? Kum 930 nungta. Lai Siangtho sungah singgah nek sim loh Adam a khialh kikna, a kigenna omna om lo. Ngaihsun aw, nang le kei kum bangzah pha? Kum 70, kum 60 khawng a kipha pan mawhna bangzah i bawl tam? Adam in kum 930 sung a nuntak sungin mawhna bawl kik kici lo. Abraham zong hih lai-ah i kam 5 en lehang, Pasian in bang ci e? Amah in Topa um hi. Tua ahih manin a hih ding bangin Abraham gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. Kidik thei. Dik nuam leng kidik thei. Pasian in mihing hong bawlin a si thei lo dinga hong bawl loin a si lo thei dinga hong bawl hi. Mihing hoih nuam leng kihoih thei. Pasian hong huh dingin gupna i ngah nadingin mihing hih theih om het lo ahih hang, Pasian hong huhna tawh i upna pen i up a um hi ci-in hong sang leh hehpihna tawh gupna hong pia thei. Tua manin Piancil a lian 1 a neu 26 ah sim lehang. Tua ciangin Pasian in ei lim le ei mel tawh kibangin mihing bawl ni. Tuipi sunga ngasate, leitunga om huih lak vasate, innsate le a bokvak ganhingte khempeuh amau uksak ni. Tua bangin Pasian in ama limsunin mihing piangsak a, Pasian limsunin amah piangsak in nu le pa amaute piangsak hi. Mihing le ganhing a kilamdanna bang? Mihing le ganhing a kilamdanna pen Pasian in mihing hong bawlin tungman mekin a hu muamin mihing hong suaksak. Tham loin eima lim eima mel bangin bawl ni ci. Ganhingte a bawl lai-in piang hen, piang hen, piang hen a cihte piang. Tua manin Topa Jesu in mihing i mawh teh mihing hong tan dinga hong si in, singlamteh tungah hong sih teh mihing ahi khempeuh ut le ut kei le tho ding, um le um kei le tho ding. Ei ut tawh bangmah kisai lo. Ei a ding hong zawhsak ahih manin a tho hi hang. Ahi hangin i thawh khit teh gupna ngah ding maw, hell ah kang kik ding, tua bel nang le kei deihteel ahi hi. Tua manin hih takah khialhna, mawhna hanga bang hong piang hiam? Johan masa a lian 4 a neu 7 le 8 ah Johan in, ka it lawmte aw, Pasian pana itna hong pai ahih manin eite khat le khat ki-it ni. A taktaka ki-itna pen Pasian, it lohna pen a langpa. A it thei mi peuhmah Pasian pana suak hi a, Pasian a thei hi. A it thei lo mi peuhmah in Pasian a thei kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ki-itna ahi hi. Tua ci bangin Pasian in eite hong it lam i thei a, tua itna tungah i kinga hi. Pasian in ki-itna hi. Itna sungah a nungta mi peuhmah in Pasian sungah a nungta hi a, ama sungah zong Pasian a nungta hi. Pasian kihel loin kuamah ki-it thei lo. Innkuan sungah zong, nupa sungah zong Pasian a om kei leh ki-itna hong om kei e. Nu le pa le tate kikal ah zong Pasian a om kei leh ki-itna om kei e. Pasian om lohna ah ki-itna om lo. Bang hang hiam? Pasian in ki-itna hi in, a galpa pen ki-itna hi lo. Tua manin Pasian a um, Pasian i sungah a om leh mi it thei ding. Mi it theih kei leh i sungah Pasian om lo hi mai thei. Ki-itna i cih pen Pasian kiang pan bek hi, ci ahih ciangin, Adam le Eva singgah hong nek khak teh bang hong suak, bang hong piang? Singgah nek khak manin bang piang hiam? Kithukhat lohna, kipumkhat lohna, thuman lohna hong piang hi. Hih lai-ah thuman lohna hanga a piang bangte hiam? Piancil a lian 3 le a lian 2 sungah om suk ahi ve. Thumang lo ahih ciangin consequence of the fall. Thu a man loh man uh a a piang thute mulkimhuai mahmah hi. Piancil a lian 3 a neu 16 pan 19. Amah in numei kiangah, nau na suah natna, nau na suah natnate ka khangsak mahmah ding hi. Na sa mahmah in nau na suak ding hi. Na lunggulhna na pasal ahi a, amah in nang hong uk ding hi, a ci hi. A neu 17 ah, amah in Adam tungah, na zi thu mangin singkung pana ne peuhmah kei in ci-a kong thupiak ne na hih manin, nang hangin leitang kisamsia hi. Na nuntak sung khempeuh gimpi in na semin na kivak ding hi. Nang a ding leitungah lingkungte le kiakte ka posak ding a, lo sungah a kungte na ne ding hi. Leivui pana nang hong kilakhia ahih nungsang, lei-ah na ciah kik matengin, na tala khua-ul a suahna tawh an na ne ding hi. Leivui na hih manin leivui ah na ciah kik ding hi, a ci hi. Adam le Eva tungah hamsia na pia hi. Gul tungah zong pia hi. Gul tungah Piancil a lian 3 a neu 15 ah sim leng, Nang le numei kikal, na suan le na khakte le ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka koih ding hi. Amah in na lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Piancil a lian 3 a neu 15 a pen gul tunga hamsia hi a, tua pen nang le numei suan a cihte Topa Jesu, numei i cih ciangin pawlpi hi a, Topa Jesu gen nuam hi. Tua manin ah singlamteh tunga Topa Jesu hong sih pen gulpi in a khe a tunim hi. Topa Jesu in a lu a totcil ding pen kum 1000 khit ciang, kum 1000 man khit ciangin kal le meikuang tawh hal tum ding a, tua khit ciangin vut le vai suakin awi tham ding, a lum tham ding zong om nawn loin a meimit in a tung a vu kitawn ding a, tua tak ciangin Topa Jesu in a zozo hi ci ding hi. Piancil a lian 4 a neu 1 pan 15 sim lehang, mawhna pianna hanga a thuak uh haksatnate en lehang, tu-in mipa in ama zi Eva luppih a, amah gai-in Kain a nei hi. Kaina na nei hi. Topa huhna tawh mi khat ka ngah hi ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel in tukempa hi a, Kain in lokhopa hi hi. Tua hun sungin Kain in lei pana piang a gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhonte tacil le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le a biakpiakna thusim a, ahi hangin Kain le a biakpiakna thusim lo hi. Tua ciangin Kain heh mahmah a, a mai sia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin heh a, bang hangin na mai sia hiam? Limtak hi lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtak a na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Kain in a sanggampa Abel kiangah, gamlak vak ni, a ci hi. Amaute gamlakah a om uh ciangin Kain in a sanggampa Abel galbawlin that hi. Tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi a om hiam, a ci hi. Amah in, ka thei kei hi, keimah in ka sanggampa kempa ka hi hiam, a ci hi. Topa in, nang bang hih na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin kei tungah hong kiko hi. Na khut sung panin na sanggampa sisan na hup dingin na kam a ka, a kam a ka leitung panin tu-in nang hong kisamsiat hi. Lo na khawh ciangin nang ading an hong piang nawn kei ding hi. Nang pen a galtai leitungah a vakvai na hi ding hi, a ci hi. Kain in Topa tungah, keimah hong kidantahna in ka thuak zawh ding hi lo hi. En in, tuni-in nangmah in leitung panin kei nong hawlkhia, nang kiang panin kei nong hawl notkhia hi. Kei pen a galtai leitungah a vakvai ka hi ding a, kei hong mu peuhmah in hong that ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, tua bang hi lo ding hi. Khat peuhpeuh in Kain a thah leh tua pa tungah a zah sagihin ka thuk ding hi, a ci hi. Amah a kituak peuh in a thah khak loh nadingin Topa in Kain tungah ciaptehna khat koih hi. Tua ciangin Topa omna panin Kain paikhia, Eden nisuahna lamah Nod gam sungah a teng hi. Adam le Eva hong khialh ciangin a dan pen na siam aw. Khatna, Eva in nau a suahte haksa het lo a suak hi napi-in, haksa pi-a suak ding ci. Nihna, Adam pen gim het lo a nasem hi napi in, nuntak nadingin a khua-ul tawh an ne khawm ding, a khua-ul takin na sem ding cih hamsia tuak a, tua ciangin tua sanga a nasia zaw amau ta nih a neih uh Kaina le Abila amau unau tegel, a upa in thu mang lo, Pasian thu sawl mang lo ahih manin, a kihilh hangin hilh mang loin, tua hangin ama gamtat siatna a kisuan manin a naupa that hi. Hih Kaina le Abila biakpiakna pen tu laitaka i biakpiaknate ah limtakin kilang hi. Kaina in ama deih danin, ama hoihsak danin, ama lem danin Pasian biak sawm a, a biak bangbangin sang le ut hi. Tu laitaka Khristian tampi in zong Pasian ading ni khat peuhpeuh i piak zawh leh hoih ci dek suai hi. Pasian in ci lo hi. Hebru sungah ni khat bek ciamteh hi. Pasian ni om tuam hi. Mangmuhna lian 1 a neu 10 ah zong Topa ni ci-in na genteh hi, na gen hi. Johan in Isaiah 58 a neu 13 ah zong Topa in ka ni ci-in ciamteh hi. Ezekiel lian 20 a neu 12te, 20te ah zong Sabbath ni tawh ka mite ka ciamteh hi ci. Exodus 31te ah zong Pasian in ni tuam ciapteh in ah, a mite tawh kitheih nadingin a tuam ciaptehna ni nei hi. Tua ahih manin Khristian tampite in Kaina mah bangin a lem dandana, nop i sak dana biakpiakna Topa in sang lo ahi aw. Tua takteh hih a Kaina le Abila i biakpiakna pen limtaka i theih ding hoih a, tua hangin mite gamla semsem, gamla semsem, Pasian tawh kigamla semsem in nungta uh hi. Mawhna hangin Pasian tawh kigamla semsem hi. Piancil a lian 11 a neu 1 pan 9 sim lehang. Tu-in leitung bup in kampau khat nei-in pau tang khat, pau tang khat kizang hi. Noah i hun hi. Mite nisuahna lamah pai uh a, Shinar ah leizang mu-in tua lai-ah a lal uh hi. Amaute in hong pai un, leisekin limtakin i hal ding hi, kici uh hi. Amaute in suangtum tangin leisek zang uh a, leikang adingin kutar a zang uh hi. Tua khit ciangin amaute in hong pai un, leimaitangte ah i kithehthang loh nadingin i min dingin khuapi khat lamin a dawnah vanbanin tausang khat neisak ni, kici uh hi. I kikhen thang loh nadingin i min dingin, ngaihsun aw maw, i min dingin tausang khat lam ni-in vanbansak ni, i kikhen thang loh nadingin. Ngaihsun aw, Mangmuhna lian 17, neu 17 ah, ni nunung ni ciangin mi tampi takte in sapi kiangah a lungkim nadingin, amaute gam sapi tungah a ap nading, a lungkim nading Pasian in ngaihsutna pia hi ci ahi ve. Unity hoih mah, kipawlkhawmna hoih mah, Lai Siangtho tawh kituakin kipawlkhawmna hoih mah, Lai Siangtho tawh kituak kei leh kipawlkhawmna cih pen Pasian deih hi kei. Pasian in compromise ngei lo. Pasian in kop le kai-in gawm ngei lo. Topa Jesu pen conservative hi a ci ka hi kei bang. Bang hang hiam cih leh, tua zong thukim lel e, tua zong hoih lel e, ci dek ngei lo. Ama cih ahih kei leh ngah lo. Tua mana Pasian in vantungah dawimangpa in Pasian thukham 10 a zakdah lai-in a zadah teng khempeuh thuatkhia hi lel. Topa Jesu zong a sih ding nangawn pen, aw, na sih ding mah hi ei, mawhna tanga mihingte gum ding na hih leh va si o, hi lel. A thukham khel lo ahi aw. Hih lai-ah en le hang, a neu 5 ah, ahi hangin khuapi le mihingte lam tausang in Topa kumsuk hi. Topa in awi nawn lo e. Topa in minam khat bangin kam khat a zang nasep a kipan uh ahi hi. Sep dinga a gelte uh amau a dingin a piang thei lo om lo ding hi. Hong pai un, khat le khat a kitel loh nadingin va paisuk in, amaute kampau kitukalhsak ni, a ci hi. A tungin kampau nam khat kibang le kilawm. Vantungah kampau, kua kampau kizangin na um a, hong dong leng nang kua kampau kizangin um? Mangkam maw, Senkam maw, Kalakam maw, Spanish maw, French maw, German maw? Hong gen ning aw, na theih nop leh. Ken thei kai ve. Bang pau kizang ding e? A phi maw? Ei pau kizang ding ai ve. Ei pau. No, kei leh na ciamteh. Tua ahih ciangin tua mun panin Topa in leitung khempeuh ah amaute thehthang hi. A tunga kampau kibang lian le itna kibang mate, tun zong i kampau kibatpih teng bel ki-it kei ve, kua beh, kua phung, kua nam, kua khua cih i kitel loh hang, i kiho theih lian le ki-it zaw thamte hi lo i hia? In kampau kibang ahih teh ki-it zaw tham dan uh ahi ve. Topa in leitung khempeuh amaute thehthang a khuapi lam khawl uh hi, lam thei nawn lo. Tua hangin Babel kici hi. Bang hang hiam cih leh tua lai-ah Topa in leitung buppi kampau kithukalhsak hi. Tua lai panin Topa in amaute leimaitang bup ah thehthang hi. Tua khit teh, Noah khang khit teh, Abraham hong kipan suk in ah, Noah hun masiahsiah, Noah tuicin tun masiahsiah, Eden huan leitungah om lai hi. Kigal muh thei in, kilut thei loin, hia lai hi ci-in kithei hi ci ahi ve. Ahi hangin Noah tuicin tun ding ciangin tua Eden huan pen vantungah kila to hi. Tua ciangin tuicin tung hi. Tua tuicin tun ciangin Noah innkuan teng bek hong nungta hi napi in a sawt loin Pasian langpangin Babel tausang hong lam uh a, Nimrod makai in Pasian a cial khat a zawh sianin a pasian milim pasiante koih toto, koih toto hi. A tamate Nimrod pen savet han mahmah ahih manin ngalin piklumin hong si hi. Hong si khit tak ciangin, a sih khit a sawtpi tak ciangin a zi hong gai a, na pu Nimrod in hong ompih a, nau ka pai hi, na pu Nimrod uh ni va suak to hi ci ahi ve. Ni a suah kawma ni pana aman ompih in nau pai ahi ve. Tua nau pen Mithraim ci-in, ni pasian ci-in ah December kha 25 ni a suak hi. Noah tuicin tun a bei khit tak teh thu um hong om nawn lo in ah Abraham khat bek a min hong dawk hi. A om suksuk Sem le Abraham bang kum 100 val khawng nungta khawmin, ahi hangin Abraham upna bek hong kigen to hi. Piancil a lian 12 a neu 3 ah, nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi. Nang hong samsia peuhmah ka samsia ding hi. Nang tungtawnin leitung minam khempeuh thupha ka pia ding hi, ci hi. In i Abraham hun ciangin En le hang, Abraham pen mi khempeuhte pa. Abraham in thu mang, Pasian sawl mang ahih manin, amah a samsiate Topa in samsia ding, amah thupha a piate thupha a pia ding. Tu-in zong tua thuphate nang le kei tungah om hi aw. Pasian i up le ei hong langpante Pasian in bang ci ding? Pasian i up le ei hong langpante Pasian a langpan hi mai thei. Piancil a lian 18, a neu 18 ah, Abraham pen a vanglian minam suak taktak ding a, ama tungtawnin leitungah minam khempeuh thupha kipia ding hi. In Abraham pen tu dong a kilawhkhakna pen Pasian lawmpa ngah ahih man hi. Piancil a lian 22, neu 18 ah, na thupha kong pia pelmawh ding, nang thupha kong pia pelmawh ding a, na suah le na khakte van a aksi zah le tuipi gei-a sehnel zah ka phasak ding hi. A pha maw le Abraham suan le khakte tuipi gei-a sehnel zah le van a aksi zah a pha hia le, kei bang hi leng lamdang a sa ding ka hi ve. Isaac suan hi lai, Ishmael suan hi lo. Ahi hang tu hun ciangin tua zah pha tham ta ahi ve. Ka thu hong mang na hih manin na suan na khakte in a galte uh khuapite tang ding uh a, nang gui tungtawnin leitungah minam khempeuh thupha ka pia ding hi, ci hi. In Abraham nuntakna pen Pasian um ahih manin, en le hang, ama suan le khakte teel tuam, gup tuam, makaih tuam in ah Israel mite teel tuam i ti lahte aw kici. Bang hanga teel ahi ding? Gupna ngah dinga a teel ahi a, ahih kei leh bang hanga a teel? Ama sawltak dinga a teel, ama thuman tangko dinga a teel i theih dingah maw? Vantung a ngah nading uh a teel hi loin, vantung thuman a thei nai lote a va hilh dinga a teel hi. Tua manin lesson nihna ah backsliding a cih, a nungkin i cihte pen na ciamteh. Ei lakah zong Lai Siangtho manmana na sim kei a, thu manmana danzila banga na thu na nget kei a, na upna thu lawmte midangte kiangah na hop kei leh amah damdama a kinungkin ahi aw, tua i theih ding thupi mahmah maw? Tua ahih manin nungtolh i hih loh nadingin thu ngen den dinga, Lai Siangtho sim dinga, i upna mite kiangah gen ding ci ni maw? In Hebru a lian 11 a neu 8 pan 19. Abraham in upna hangin a nung cianga a luah ding a ngahna mun ah pai dingin a kisap laitakin, koi lamah ka pai diam maw cih nangawn thei loin ahi hangin mangin a pai hi. Amah in upna hangin gamdang a kiciamna gamah mikhual bangin inn a lam hi. Amah tawh a kibang ciamna a luahpih Isaac le Jacob mah bangin tuipuan bukte ah a teng uh hi. Ahi hangin bulpite a nei khuapi lian khat a lam en hi. Lamet nei ahih mana a piang bangbang nuamsa na ci na uh a, lamet golzaw khat om ahih mana a piang bangbang nuamsa. USA ka tun ma un, Malaysia ka om lai un, USA lamen lua ka hih manun, hi ka lawmte tawh lui kawmah zanin nahtangteh phahin ka guaktang un lum ve ung aw, puan silh lo. Nahtangteh phah, ka kim uah thiansi khui hal. Tua bangin gam palakah mihing nih le thum lum zen ve ung aw. In Pasian in i lamet na mun hong tun ding lunggulh i hih manin a om bangbang nuamsa. Isaac te, Jacob te, Abraham te in zong gamlian lamin in tuipuan buk tawh lam ci ahi ve. A hangin bulpite nei khuapi khat lamin hi. Tua khuapi a geelpa le a lampa Pasian ahi hi. Hih leitung hih USA ka tun ciang pen USA sang a nuam zaw lai ding bel vantung bek hi a ci hi. Abraham in upna hangin amah teek lawtai in Sarah mahmah lah ta sel hi napi, amah tungah thuciampa muanhuai a sak manin amah pa khat a suah theihna i kipia hi. Tua hi a, hih a si tawh a kibang, a si tawh a kibang mi khat panin vantungah a om aksite zah tam le tuipi sehnel gei-a sehnel a kisim zo lote zah suan le khakte zong a piang ding hi. Hih mite khempeuh upna tawh a nuntak lai manun a si uh hi. Amaute in a kiciamsa nate ngah lo a, tuate gamlapi panin galmuhin a galmuh bek uh hi. Tua hi a, amaute tungah gamdang mite mikhual ahih lam uh kiphawk uh hi. Tua bang a ci mite in amau ading gam khat zong uh a, cih a kilangsak hi. Amaute in a nusiatsa uh gamah lunggulh den uh hileh, ciahkik nading hun hoih nei khin tham ding uh hi. Tua sangsakin amaute in gam hoihzaw khat vantung gam a lunggulh uh hi. Pasian in amaute ading khuapi lian khat bawl zo ahih manin amau Pasian a kicih ding a maizum kei hi. Pasian in a ze ciangin Abraham in upna hangin biakpiak ding Isaac a pia hi. Tua kamciamna a ngahpa in a tapa khat neihsun biakpiakna a pia ding kithawi hi. Tua mah lah Pasian in Isaac tungtawnin na suankhakte a kimin lawh ding hi a cihna pa hi lai hi. In Pasian a umte adingin Pasian a muan manin Pasian teel tuam suak a, Pasian teel minam suak hi. Hih lai-ah i theih dingah tu laitakin Judah mi om lo, Greek om lo, numei om lo, pasal om lo, AD 34 ciang tuate khempeuh bei khin, BC 457 pan kipan AD 34 kum kikal Judah mite adingah a kiciamteh tuam hun khempeuh tua takah bei ta ahih manin Judah teel tuam om het lo hi. Ahi hangin hih lai-ah Deuteronomy a lian, Deuteronomy i cih pen thuhilhkikna i ci dia. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 16, a neu 6 pan 11 sim ni maw? A hangin teel tuamte kuate hiam ci hi. Teel tuam i cih kua minamte hiam? A hangin Topa note Pasian tungah a siangtho mi na hi uh hi. Topa note Pasian in leimaitanga mi khempeuh panin ama mi suakin ama go, ama gam nei dingin note hong teelkhia khin hi. Midangte sangin note a tamzawk mahmah man un. Topa in note hong it tuam, hong teel tuam hi dek lo hi. Hoihsa kai ve. Pasian in Israel mite a teel pen it tuam, kem tuam, ngai tuam ahih man hi het lo hi. A hangin minam khempeuh lakah a tawm pen na hi uh hi. Amah in salsuahna gam panin hong tan a, Egypt kumpipa Pharaoh vangliatna panin a thahat khut tawh hong paikhiatpihna in, Topa in note hong it man le na pute uh tungah kamciamin a thuciamna a zuih hang hizaw hi. Tua ahih ciangin Topa note Pasian pen Pasian ahih lam thei un. Amah a muanhuai Pasian hi a, amah itin a thupiak na zuih, a zuite tungah ama itna thukhun khang 1000 dong a kip det hi. Ahi hangin amah a mudahte ahih leh amau maitang mahah kisiatna thuk kik a, amah in amah a mudahte maitangah a thuk kik ding a zekai kei hi. Tua ahih ciangin tuni-a kong piak thupiakte, thukipte le thukhamte na zuih nadingun limtakin ngaihsun un ci maw. En le hang, Israel mite bek teeltuam het lo ahih zia Peter masa, en ni aw. Peter masa a lian 3, a lian 2. Peter masa a lian 2. A neu 9. Note na hih uh leh khuamial sung pan a lamdang khuavak sungah a hong sampa vangliatna hehpihna lah nadingun a hong teel mi pawl mannam nuam a nei siampi pawl, a siangtho pawl, Pasian in a uk a neih mi pawlte na hi uh hi. Nang le kei zong Topa in hong teel ahi aw. In tua pen khat en lai ni. A lian Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 8 a neu 11. Thuhilhkikna a lian 8 a neu 11 panin ah sim ni in ah 20 tan. 11 pan Topa mangngilh khak ding hilhkholhna cih thulu ah, tuni-a no tunga kong thupiak ahi ama thupiaknate a ngeina kipte le a thukham zuih lohna tawh Topa na Pasian uh na mangngilh kha ding uh na hih manun kidawm un. Tua hi kei leh an ne-in na kham uh ciangin inn hoih lamin tuate sungah na ten uh ciang, na bawng honte le na tuu honte uh tampi hong phak ciang le na kham le na ngunte uh tampi hong phak ciangin, na neih khempeuh uh tampi hong phak ciangin na lung uh lianin salsuahna Egypt panin note hong paikhiatpih a lian a lauhuai gamlaka gul gunei le mawmai laka tui om lohna leikeu ah hong paipih pa, meisuang tawh a kibang suangpi pana tui hong pia pa, a tawpna a hoihin a gamtat theih nading uh deihna in note hong niamkhiatin hong ze-et theih nadingin na pu na pate un a theih loh manna tawh gamlakah hong vak Topa na Pasian uh na mangngilh kha ding uh hi. Thupi maw? Na lungsim uh ah ka vangliatna le ka thahatna un hih hauhna hong ngahsak hi ci kha ding na hih manun kingaihsun un. Tuni-a mah bangin na pu na pate uh tungah kiciamna a kipsak theih nadingin na hauh nadingun vangliatna hong pia pa in amah ahih manin Topa na Pasian uh na phawk ding uh hi. Topa na Pasian uh mangngilh in pasian dangte nung zui-in tuate na semin na biak leh na sia taktak ding hi ci-in tuni-in limtakin kong hilhkhol hi. Topa note Pasian aw ngai lo na hih manun Topa note mai-ah a siatsak minamte bangin note na sia ding uh hi. Hih takah a lauhuai mahmah le a lungdamhuai mahmah omkhawm a, creation and the fall, piansakna le pukna ah mawhna hang le thuman lohna hangin i pu Adam hong puk a, Topa Jesu in hong hot teh nang le kei teeltuam minamte suakin Topa thu mang leng tawntung nuntakna ngah thei ding hi hang. Lungdam mahmah ei, i hun bei ta ahih manin mai Sabbath ciang kimu kik ni. Topa in a za ngai khempeuh thupha hong pia hen.